KuLukha 15 verse 1 na 2 lithi, ngalelinye ilanga kwefika bathelisi netilahlwa titewulalela Jesu, kodwa baFarisi netati temtsetfo tahingatela tatsi, "Lo muntfu wemukela tilahlwa abuye futsi adle nato, uyatemukela udla nato." Kuleli viki kulenye inkundla lapho kuhle kucoca emajaha lamadzala khona, noma ngiye ngingakunaki konke, kepha emehlo ami abone inkulumo leyakhulunywa ngilomunye akhuluma ngendzaba yepolitiki. Lamanye amagama kumbe ngeke ngiwahumushe kahle, ngicela kuwafundza nje bese ngizama kuwafinca ngiwahumushe, ngibese ngifaka nasawoti nami napelepele. The worst illiterate is the believer who is politically illiterate. He hears nothing, he sees nothing, takes no part in political life. He doesn't seem to know that the cost of living, the price of medicine, all depends on political decisions. He even prides himself. Sesingacisha ke ngalapho sale ngifundza, thank you very much. Otherwise nangiyalo muntu. He even prides himself on his political ignorance. Sticks out his chest and says he hates politics. He doesn't know that from his political non-participation comes the prostitute, the abandoned children, the robber, and the worst of all, corrupt officials. Same-sex marriages are endorsed in the political sphere. Abortion, laws on abortion are endorsed le kapolitiki. Lo lenkulumo ithi umuntfu lengathi uphila ngekutiyenga kabuhlungu, ngase sengithi ngumzalwane ke, ngumzalwane lothi uyayinyanya ipolitiki, lothi angiyingeneli ipolitiki, kantsi letinto letitsintsana nawe, letincumo takhona tithathwa ngilaba labapolitiki, letincumo letitawutsintsana nelikusasa lakho, titsintsane nebantfwana bakho, ngoba mangabe kuthiwa kuyaphasa kutsi labadvuna bathathane bodvwana, lo wakho umntfwana awuhlali naye ekhaya, umthumela lesikolweni la atawusonywa ngilamanye majaha alijaha, asonywe ngilamanye amantombazane uyintombazane, wena ube uhleti ngala uthi ngiyayinyanya ipolitiki. Tincumo setithethwe bathathela wena, and worst of all bakuthathelwa uphethe babe longcwele bahambele eParliament, kepha awuhlanganyeli makufika isikhathi ukuthi kuyiwe eParliament, either ngendlela ukuthi uyokhetha labanenhlitiyo ya Daniel noma uhambe uyokuma khona. Jesu lasifundza khona kuLuka usuka ezulwini ute emhlabeni, uhlobile ezulwini, uhlobile ezulwini. Mangabe ngekuhloba kwasezulwini ngoba ngidele kungabekisa ngako, unganatha emanti acithekele phasi, ungadla incwancwa ayicithekele phasi, kuhlobile, kuclean, kuneat, kungcwele. Washiya lizulu Jesu weta la emhlabeni. La sebathi animbuke udla netihlophoyi, the most holiest person uyohlala uyodla netihlophoyi. Lokhu kusho ukuthi bungcwele bethu abususenda sibe bahle kithi, bungcwele bethu abende umhlaba ube kahle. Akusuba kuhle kuthi mine ngilungile ngiyakholwa, mina ngeke ngisidle sono, ngeke ngihlanganyele nalamahedeni, ipolitiki ingcolile. Mayingcolile uyathi ekuthini? You deserve to be there ngoba wena uhlobile. Itawuhloba kuphela mangabe kungaba khona ingcenye loyibonako kuthi kukhona lekumele ngikwende la. Umthandazo wami usekuthenini makusashaywa imithetho thine, mine nani, nami ngime ekoneni lami ngithi ake nibuke, sebaphasisa umthetho we-abortion, baphasisa umthetho wekuthi bantfu bangakhokha tisu, baphathisa umthetho wekuthi bantfu bebulili bunye bangashada. That is not our corner njengebazalwane. Akusilikona lethu kukhonona ngayo yonke imithetho lephasile. Likona lethu yes kuthandaza, but kumele sisithathe nalesinyathelo lesinye sekuthi mangabe kuyangenwa ngidawufuna umnyango wekungena either emangweni lesikuwo kuze kuyetulu lapho kunebantu laba tawushaya imithetho khona. Ngithandaza ukuthi number 1 la sebakhona kuleto tindzawo emangweni eParliament, uNkulunkulu abaqinise njengaDaniela, bakhone kuma njengaloku naDaniela ema. Niyathi Daniela wendani? Wema Daniela kwashintshwa umthetho lebe usayiniwe washicilelwa sidladla senkosi. Daniela ngekukholwa kwakhe washintsha umthetho. Yebazalwane, niyangiva kahle bazalwane? Number 2, ngithandazela ukuthi ngoba iBhayibheli lithi wena ukukhanya kwelive, lithi ungisawoti welive. Luswayi mawungalibeka eceleni kwelibhodo tawushintsha liphalishi ngeke. Lokushintsha liphalishi luswayi lolungena ebhodweni. Kwangathi uNkulunkulu angasivusela nje njalo ngaleto tikhatsi tekubekwa kwebantfu, asivusele labakholwako, but lokukhulu kumbe nje lokunla kunalabanye baboDaniela balesikhatsi. Don't be politically ignorant. Ufike la uthi ngiyayinyanya ipolitiki, kanti uNkulunkulu ukufake lugcobo njengaDaniela, ungasimelela kahle kulelive. Ngiko ke lengoma ithi vukani bandla bo, asivukele khona bazalwane, asendi kahle. Kwasho nabantu bebanelichoko sebadla bathi uyathi asendi kahle lokuthi sidle sodwa, asendi kahle lokugodla kulunga kwethu bazalwane. Asambe ke siyokuchitha kuma forums lesiwabonako ukuthi kumbe awasebenzi kahle. Nawe nami usale uthi Nkosi, mangabe nguwe loyovula lithuba, ngifuna kushiya induku ebandla. I want to leave a legacy in this land. Kuthi kunento lengayibamba ukuthi ingenteki noma ngabangela into lebeyenteka ikabi, ngayibangela yagucuka. Kusukela etindzaweni lesihlala kuto emadolobheni, asihlanganyele emakhaya in the communities. Ake wehluleke khona mangabe uyehluleka. Niyangiva bazalwane? But mangabe unalelinye live kumbe ungaya uyozama nakhona, but mangabe ula nakhona zama, noma uzama ayikabi niyeva bazalwane. Angithi labanye siye sithi hayi laba bayadiza, kungaba njani kungene thina lesingadizi? Amen. Praise the name of the Lord. Babe longcwele, ngiyabonga ukuthi you are shining your face upon us as your church. Wena Jesu vele bakubona udla netihlophoyi, udla nebantu labangcolile, ngoba bewati ukuthi ngeke bakuhlubule. Ngiyakhuleka Nkosi usite tsine singavikeli bungcwele bethu, kepha bungcwele bethu sikholwe ukuthi uyati lo bungcwele lenginabo bukhulu kakhulu kunalokungcola. Le integrity lenginayo inkulu kunale corruption. Uze washo Nkosi wathi usinika emagunya, wathi ngeke soniwe lutho lolubi. Awaken our hearts into the direction where major decisions and influences are made from our communities up to the highest houses of authority in this land. La kungena umuntu wakhe tincumo khona, ngiyacela Nkosi ungagcini ngathi sithandaze emakoneni, singadivalele emakoneni, sibukele bese sikhomba umuno wekugceka, kepha siphe umoya Nkosi wekuthi ligema lami njengeligema la Esther litawufika. I want to make a difference for the Lord. I pray for that spirit, Lord. Ngisho nje kubomakhelwane lesiphila nabo, lo moya wekukumelela wanze sibe kukhanya kulabo labangakutholi ukukhanya, sibe ngisawoti kulabo labadvuma, sithi ngenxa yebukhona bethu tintfo titawubalungela nabo. Ngiyabonga Msindzisi ukuthi insindziso nekuphila nenhlala kahle yalelive lapho khona kutawunakekelwa lebesibona ngathi abanakekelwa, kutawukwenteka Nkosi, ngoba utifakele labanenhlitiyo yaDanyela, kanti futhi labanye labanenhlitiyo yaDanyela kungenteka bala phambi kwami kumbe bala emva kwami emaceleni ami. I pray for clarity and direction kuthi kulelu khetho loluyawulandzela kube khona Nkosi labayawuba nenhlitiyo yekuthi let me not protect my righteousness, but let me let my light shine. Oh, thank you Jesus. Asifuni Nkosi kuphike kuthwala umthwalo wekuyawuthandazela imithetho leseyishayiwe kanti sabukela sangabi ingcenye yebantu labatawukwenta leyo mthetho ingashaywa. Siyabonga Msindzisi ukuthi ekusiveni kwethu emkhulekweni usendela nangetulu kwekucela nekucabanga kwethu, kuze kuthunyiswe ligama lakho. Ngeligama la Jesu siyabonga, amen.